Sab tiag. Kuv xav mas cov looj ceeb na, lawv sib tua mas tua tawg tawg los. Hnub ntshe lawv sib tua tag ntshe kuv tau mus khaws cov phom pem los muag rau los pav Suav. Tau ntau heev na nyiaj na. Sab no, pw tib zag. Tsis tau txog tsaus ntuj na. Ub, xav mas rau, tsis tau tham tias leej twg yuav hais lus, leej twg yuav hais rau lawv ne. Mus txog yuav muaj ib rab cas no. Mus txog na, cia kuv mas yog tus tham nqi hais txhua yam koj mas. Es thiab muab lawv xwb ces tus nqi mam li hais. Ces kuv ces khoom rau lawv thiaj nqa nyiaj puas yog? Yog na. Tsis muaj li, mus txog tsam tsaus ntuj tsis txog. Os, cas ob tug tub hluas no twb teem tseg hais tias npaum no npaum no moo tuaj kom tuaj kom txog no cas ua cas tsis tuaj txog ne? Kuv nqa nyiaj tuaj thiab cas. Tej twb yuav yuav khoom na, tej toob kas tam sim no na. Tsis tau tuaj li ne. Neb yog leej twg na? Yog tus, yog ob tug teem, tus los pav tuaj nyob no ntag. Kuv ces tseem los pav los mas. Muab tsi? Peb twb teem tseg tias yuav ua luam na. Ntawd tuaj puas yog? Ntshe koj tuaj ntawd thiab as. Tsis laj tos li tiag. Tuaj ces tsis tau xwb no. Yog li tham nqi. Tham nqi los? Neb thiab ob tug muag neb ces kuv tham nqi cas? Wb mas ib rab 250 thiab koj puas yuav? 250? 250 kim dhau. Neb muag 250 neb no kim dhau neeg yuav tsis tau. Kuv tuaj pav no raws li kuv ua luam mas ua kom pheej yig mas yuav tsum 500 as. Yog li saib khoom los. Muab los saib. Saib. Ob tug mas, saib nej yus ntej xyov puas qoos tso lauj. Qoos xwb mas saib kuv yuav tso. Qoos los? Muab ho neb cov xes kas na. Tuav ho. Cas yog neb nqa ob rab xwb? Neb nyiag pem Looj Ceeb tuaj tib. Ib rab 500 yom, rab 500 no muab saib xwb. Ua, peb rab sab. Cov no mas tseem tseem xas kas ntag na. Cov es ntu no mas, cov es ntu dub no mas tsis kuv na. Wow, rab no yog tsi thiab. Muab cia, muab cia. Hais no, mam li tham nqi. Ib rab es 500 yom, ces ib nim no peb rab ces ib nim no 300 yom. Li ntawd tau. Ces cov nyiaj saum neb ces aus xwb, kuv tsis aus, ces kuv aus qhov no ces kuv pais xwb. Yog li ces mus. Nyias mus nyias. Ua, tas tso. Ua, tau nyiaj ntau yog. Saib soj. Ntau no ntshe kawg muaj li lauj. Lawv zoo qab tuaj dua. Qab tuaj nyiag dua. Yahoo! Tseem qhov tsis nyog qhov wb tuaj deb thiab. Ub, ob yawg Hmoob ntawd nyiag ces nws no thaj cov phom pem Looj Ceeb. Ncaj hnub sim sim seb. Rab es ntub no mas heev heev. Heev tiag tiag. Ua nws ua cas hli rau qhov muag li. Tej zaum ntshe khua qhov nyiaj thiab. Yog lawm, khua qhov nyiaj thiab. Cov muag toj mas ntshe cas laib nqi ntau. Muag toj ua luam tshaj. Yus mas ua qhov nplai xwb, tsis ua qhov peev li os. Mas peb ua qhov nplai xwb na. Zoo tshaj li, yog ua luam li no, kawg muaj ib hnub tom ntej no. Xav tias yog tiag no. Rau zoo li kuv rab suav kiag. Ua hais mus tsev.